फायहरनाय जों ट्रुलि जों साइमोनो जे बरक जों बाय फार्स्ट फायाखौ आरो दाबो बरक आज आसामाव बरक जों बाय फायो हनै बुइबाय किसा मिसा खाना जागमानि बागै बरक दाबो तेसा बरकनि साकसाकनो प्रुफ खायनो नायो जे जों दाबो बिजेपिआव थांनानै हनै media tui phunuk jagui borok abono mileage nanan bagui borok chaitok dong जों abono sana nayo tini je tini borok haike media o BJP no tiprama thane yakare BJP o faini samane abo totally false जों abono borok no borok no tiprama thawo जों bai support khlai thansani mario buagra no logere nani borok kundi no phayako abo totally false amono chini borong gonang block secretary Samuel Devarma bo jehetu nearest wa tongma ba tei bo chini secretary bo amono te rik sawi clear ke sawi khana nai ang bono tabu jora ya par bele hambai sini media rono tini 9 tarik Mei 2023 sungnuka social media wo takarjola 12 takarjola assembly ni bisingo khobjak west takarjola ADC village o tini kaisa BJP ni joini program ni sing social media wo ka abono nugui singtini tipramotha ningi singobon singtini saranayo tini wo borok je sakao jagao 29 family haikaba 97 voters tipramotha yakri BJP habbo ni borok samani abo totally false abo sung saimano aborok sabo sung tipramotha pulenchini tabu jara sung khaipayo sung sabo boro thang sabo bo boisno sabo tong sung jotono saimano oboni bisingo tiniwo borok je saka sini Tifraland haikaba gerta Tifraland no borok nasigi nuhuro talhai hepono je mukhang nukjangnai haikaba je aro thanai rok Tiframo thawo tabo sujora borok salsabo meeting o ongkhoria salsabo borokni sini Tifraland haikaba gerta Tifraland bagi borok sak tharmung gurui borok bakai Tiframo thang mangkhaba borok Tiframo thanung gake sini bar tagalabo kabangma sini okrar tongo sini leader tongo borno borok nukhumu sungbo saiman khumu sungbongno Tiframo thani sung tapon sung saini hasi even 2023 ni nirbachano borok bud buriya sungno bakai borok Tiframo thang mangkha borok Tiframo thani samani gake just BJP borok malis nana bagisi borok ekdino thingnu borok tini saka Tifraland nangu Tifrasani bagi dokhana bagi tini tamgui Tifraland hamjeui borok Tifraland riya no rimeya naino hanjama jaga borok tini tangi thangka obono sungle tini proof mangkha borok dokhani bagi tai Tifraland tai ger Tifraland bagi borokni khawa sakthamu gri borok dokhana hamjigia ek number kop tomuno borok dokhana hamjak tonghangke tini Tiframo thaya gri BJP thangoni borok tini social media o viral khlaigla khumo borok nije saibo no haisi tini wo borok ni khugo sungje khnaka agi sini borok marang orino ex minister sini okraku sini sar NCD borok mani netitwe borok kubangma samung khlaike ni tini sawasi tomungno Tifrasani bagi samung khlai tongake nung tini Tifraland nager Tifraland bojaga pherba amuno ang sanamu sungo jaramo hai byakti rokno norok dofano ta kebingdi norok dofano ta kebingdi Tifrasana ta kebingdi norok tomungno kebangno musung hangke khlaina musung hangke nogo tongui surup sake nor ja khaimeni nor khlai tong Tifrasano haikaba sin dofano hoirini khaina ta naji hasi ang nongno konin musungo tingno gণতন্ত্র aino jamu sungmani jotong sungkhlali mano khlaidi hepono Tifrasano tabo sung thangsani mario
sini boba garan netikte sing gerder tipalen sing manen bagi tangi tongo o jago sini tipra sanoro ori pori khainen bagi noro tasai tu abang nono koimo noro unu mate ka phano do phano ori pori khainen tanai hamba jasung sini 12টা গজলা assembly constituency haikaba 12টা গজলা block committee ningai जों दिनै press meet ma faika ang block president tei aro jao ani logewa tongo borongna samol deborma chini block ni secretary tei chini block ni cashier borongna mukesh tei ani ganawa tongo amen deborma organizing secretary tei chini block committee ni members rok tongo tini जों press meet ma faimani ka omono chini 12টা গজলা assembly ni andaro west gajla adc village o tini जों khanakha haikeba nukha kisu bjp ni netriteo borok am haikeno sauje ageo tiprama thatongmani tiprama thana hamja gyawe bjp o joining khaikha nei 29 family 97 voters 29 family ni 97 voters borok tiprama thana yakare bjp o thangnai tini जों kisa media o nukha abo जों saimano tei जों khobar bo nakha जों saimano je o je tiprama thana yakare bjp o thangnai humani abo totally false abo mitha tamni humale borok जों adc election final sakang bahaino aborok ipf ti korikha boroni supporter korikha nei tiprama tha final bagai chaitokjak tiprama tha final bagai bo borok dofani bagai soi samung khainani ya borok post ba position manan bagai borok chaitoklai dong tofano borok no phai thansani chobao khaidi nei borok no sawi borok phainani chaitoklai ka phiaba aboni yagolo जों naikha जों observe khaika ang nijeso block president tongmani ang borok no sisi sinia je borok tiprama tha tong nei chini block committee ni ngibo borok no je tiprama tha phai honai जों truly जों saimano je borok जों bai first phaya ar tabuk borok asomoyo borok जों bai phayo honai buibai kisa misa khana jakmani bagai borok tabuk teisa borok ni saksak no proof khaina nayo je जों tabuk bjp o thangnani honai media tei phunuk jagai borok abono mileage nanan bagai aborok chaitoklai dong जों abono sana nayo tini je tini borok amhaike media o bjp no tiprama thana yakare bjp o phaini samani abo totally false जों amo ni borok samani abo totally false abo जों saimano aborok sabo जों tiprama tha pulenchini tabsu jara जों khaipayo जों sabo boro thang sabo bo boisno sabo tong जों jotono saimano omoni bisingo tinio borok je saka sini tipralen hakaba gerta tipralen no borok nasigi nuhuro talhai hepono tangi masugya thikno talne ke nasigi nuhuro hepono tangi meya কিন্তু তিনি অমাহাই কক সানাই রক সালসা বরক bo tipralen hini borok bo rasidi khlai khaikya ang sanan musuma ko mahai tini o borok je tipralen hini borok ja agiwo je sai phaimani ang tini ke borok ni proof mankha borok buku basini se tipara sana mo thangnai haikaba tipralen hini borok sani tong bon baganya tini sung proof mankha tiprama thani bumung nawi bjp o habai borok kisu ta facility nanan bagai borok tini mahike aborong borok ni mungwi borok omhake tini social media borok viral khai hasi tebo sanamu songo jagao tino jagao je mukhang nukjangnai haikaba je ar thanai rok tiprama thawo tabo sujora borok salsabo meeting o ongkhoria salsabo borokni sini tipralen haikaba gerta tipralen bagi borok sak tharmung gurui borok bahke tiprama thang mangkhaba
borok tipra mo thonung ke sini par ta galaw kabang ma sini akara tongo sini dar tongo borno borok nukhumu sungbo saiman khumu sungbongno tipra mo thani sung tapon sung saini hasi even 2023 ni nirbachon borok borok bud buriya sungno baike borok tipra mo thangman kha borok tipra mo thani samani ke just BJP borok malis nana bagisi borok ekdino thingnu borok tini saka tipralen nangu tipra sani bagi dofana bagi tini tamgei tipralen hamje oi borok tipralen riya no rimeya naino hanjama jaga borok tini tangi thangka obono sungle tini pro mangka borok dofani bagi tai